الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على خير خلقه وأشرف المرسلين، محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Нижер цебегоялдаса нахъе къасд букӀаралдасан ккола, чӀехӀиял церехун рукӀарал муридзабигун дандчӀван ай, гьезда лъалеб церехун рукӀарал арал устарзаби ругониги, муридзаби ругониги, гьезул къисаби ва гьезул гӀумруялъул гьездасан тӀалаб гьаби бицизе. Нижедаго цебе, къуддиса сирругьу, СагӀид-афандияс цо цӀаларав чиясул хӀакъалъулъ абуна, гӀемер жо лъалаанила досда лъан пайда щибила, 30 страница гурунани хъван нахъе течӀила, хутӀараб хабалъе бусунанин абун. Гьелъ нилъер история нилъеда лъалеб гьечӀунани, нилъеца нахъ бачӀулеб кинха гӀуцӀилеб? Хасго гьав ХӀамзат цересел устарзабигун дандчӀварав чи вукӀи халабун, гьединанго чӀехӀиял муридзабигун дандчӀварав чи вукӀиги халабун, хасго нижер районалъул мухъалда рукӀарал гӀадамал жинда лъалев, нижер цебегоялдаса нахъе къасд букӀана гьеб бахъи, цебехун цо дагьаб бахъараб нижер гьеб бугониги. Нижедаго, къуддиса сирругьу, СагӀид-афандияс абуна цо къуялъ, нужер гьадаб мухъила, дир вас, чӀехӀе-чӀехӀиял гӀемерал муридзаби жанир рукӀараб бакӀ букӀанин абун. Гьездасан ккола Дара Мурадаса МахӀали, гьединанго гъосул жиндирго вас Лабазан, ва гьединанго МагӀлиса Сурхай, Тунзиса ГӀали-МухӀаммад, Хъвартихьуниса ГӀабдурахӀман-хӀажи, Гъазданущу будунлъун вукӀарав АхӀмад-хӀажиясул МухӀаммад, Хьаргабиса ТӀалхӀат, ХӀумайд-афандиясулго вукӀарав мурид, гьединго ГӀабдулхаликъ МухӀаммад, живго ХӀамзат нилъеда аскӀов вугев, Рашад ва гьел гурел цогидал, ГӀабдул-ГӀазиз МухӀаммад, Аллагьас мунагьал чураги, жиндир цо дагьав цеве жив накъулъарав ва гьезда релълъаралги, гьел кколаан ХӀусени МухӀаммад ГӀуриясулго рукӀарал муридзаби, ТӀалхӀатги ва гьединанго ГӀабдулхаликъ МухӀаммад ХӀумайд-афандиясул рукӀаралги. Нижехъги гӀемер рукӀарал ХӀусен МухӀаммад ГӀуриясул муридзаби, Дибир ГӀали кӀиго, цо ИпутӀаса жив абулев, цо Дибир ГӀали, цо наял жинца гьарулев вукӀарав. Ва гьединанго Нурудин АхӀмад, мунагьал чурав нижерго эмен, ва гьезда релълъарал цогидал СултӀан, ва гьезда релълъарал цогидалги, гьелги кколаан ХӀусен МухӀаммад ГӀуриясулго рукӀарал муридзаби. Гьанже хьул бу нилъеца цо-цо ккуккун, нижеца, ХӀамзат, дуда цӀехелаха, устарзабасан байбихьун, цинги нужер гъоздехун букӀараб жура-хъурай ва гъоздаса нужеда рагӀараб нужеца бицун нилъ рукӀине гьеб тарихалъ нахъе нилъеца цӀунулеллъун. Цинги мун тӀоцеве арав чи ХӀусени МухӀаммад ГӀури вукӀи халабун, ХӀусени МухӀаммад ГӀури, къуддиса сирругьу, гъов херлъун татухарав чи вукӀун ватила мун жиндихъе хьвадулеб цинги заманиялъ, нусилъа ун вукӀани гъовин ккула нижедах. ВукӀун ватула, нусилъа ун, 65 соналъ ккана хадун дасухъе, 65 соналъ ахиралда. Дав бухги бекарав чи ватана. Гьадинав вачунгунани, рагъида къватӀив вахъун бажавуларе. Цинги я бухги бекарав чи вачунаан, щиб кин гьабунаниги, гьадав вачӀарав мурид жиндирго накабазда наку цезе ва цеве цулаан. Гьединаб къуват гӀадан вукӀана гьев. Къуват гӀадан вукӀана гьев мубаракас. ЦӀакъ унтадуги гьаруна гӀадамал тӀаде рачӀичай, цӀакъ руги гьаруна. Гъов цинги гъоркьа де улукӀун вухалъуре, машина жуги щиб лъубе букӀинеб? Даб замада мотоциклазагунани гьанже гьадинаб машинабазул иш букӀунаро. Кинасулги рекӀизе ресги букӀинищха, а так рекӀизе жо гьечӀев чи гъуркьаде вилълъун улев вукӀун, гьебги изагьанухъ гьечӀищ? Дир эбел муна чура цунухалда дидаги лъачӀого унатана хадуве, даб бакӀалъ зикралъ хӀарарат бачӀун даб захӀмалъун дай ккуниго, дуяб гьолокьа тӀаде гӀурги бахинчӀого, гьолокьа даб айрадун буго вас хеде рагӀула холебе нух. Цин дун вилълъун щвечӀолеве гьадин рекӀунгунин, гьай гьалабаса аде ун, ихдали гӀур букӀун гӀемераб бурхьалги ратун цӀакъ кутакалда ракӀ бакъван ячӀана униса тӀаде вуссун. Цинги гьединаб захӀмат гьанухъ букӀана. Гьанже цинги гӀемерисеб неца мотоциклалда жо гьабун, хьун жо уна, ха. Цо гӀемер заманги хутӀичӀо дов мубарак, 67-абилеб соналъ накъулъана хадав, 67-абилеб соналъ накъулъандав. Гьеб цо кӀиго лъагӀел гӀамаха хӀалтӀан хадун эсаса. Досул жаназа букъизеги гӀемер чи рукӀанила абула хадув заманалъ. 7000 гӀанасев чи. Дида гъоб къасе дун гъоб цӀия мотоцикл букӀун босун гъоб, дирго хъизамалъул вацасул гъура зиранни рукӀана, ХӀажил АхӀмад гъуя. Гъуя абкат кабазе унев чи, гъуя хъуни махалда, эбелалъ амда жинги бакӀине гӀанасев гъуя иклъинав. Иккайхъайна рекӀана айги нахъа. Гъаб кӀалккумуцӀги букӀана. Хасихъе гӀураб заман букӀана. Рилълъун гъуре цинги гъадин ругев къасе гъура чӀана цинги ниж. Гьанже дун вегар рукъ батӀаяб букӀана. Гьабала макьилъ вихьана цинги дида гьав мубарак вачӀун, валлагь, дила жив ине къо-мехилъ гьабизе вуккайин абун. Цо Мухтарин абун чиги вугоан, аса цадахъ кумек вачӀарав. ВачӀана гьав гьадинаб дандал данд гьадинаб цее чӀана ниж. Гьасул ва Мухтарихъе кьуна цинги цо гьитӀинаб кружка гьас, мадла гьасухъе кьединеги абун, дир гьадинаб квар биччачӀо ас. Гьадинаб квеги ккуна гьанже цинги, гьаб кружка кьуна цинги дихъе босун гьасухъа, дихъе гьагъаб чинду кружка башакалъа цӀикӀкӀараб цо кофеялъул кьер бугеб жо букӀана. Гьаб гьекъидин абуна дин кьун цинги. Дица босун гьаб ру гьекъана. Гьаб гьекъараб мехалъ цинги дун гӀодов, лъелъ, ракъда, гьаваялда кинниги дун лъугӀана, дунго дидаго вилана дун. РекӀеда цӀодорго, гьанже гьагъадина, гьагъаб захӀмалъалда, гьагъаб динав сорулеб къакъалаги букӀана цинги дир, гьаб Аллагь ракӀалдаса араб лахӀзатги гьечӀо, гьагъадина вукӀана дун, гьанже баматлъаха, гьанже цо кӀиго-лъабго минутниги баматлъаха, цо заманалъ цинги дица берал ралагьана. Гьеб мехалъ цеве гьавги ватана, гьавги гьимана, даб кружка дица дубехун дасухъе даб кружка кьей лъала дида. Гьагъаб жоялъ буго дица жегиги жакъаги дун хадугъулареб жо. Цо рекӀида цӀодорго вугев, живго гьаб бицине кинабго бихьарул лъалевги макьи щиб хӀарп гьамичӀого. Гьанчи кӀиабилеб гьагъадина гьаб кружкаги босун ал дир кверги бачун гьадина нахъе-нахъе хун. РехичӀо гьадина нахъе-нахъе хун алги ана, нахъе ходунги ана. Цо 2 метр гьадина хъанид цӀарабго, цоги пардав бихьан дида макьилъ, гьай кутакалда гьав хирагӀадан йикӀана, гьав МикагӀил эбел ПатӀимат, гъвецӀбас бедбат. Гьанже гъавги хун гъасул рухӀалдасан чед бикӀуле кӀиго чадисо буго гьанже рахь дихъе кӀоле. Гьаб кӀудиясул рухӀалдасан бикӀулеб чед бугинан кӀиго дасул никӀ гьеб хӀарахъ букӀунаран асул гьаб букӀинаб кӀиго чадисо щвана дихъе. КӀиабилеб гьаб пардавалда. Гьай, гьадинав вукӀаго гьагъа бакӀала цинги дун, дав АхӀмад кваназе радакье тӀаде вахъинавизе вурчӀизавизе вачӀана цинги гьагъа бихьахъего. Гьанже гъалда гӀамал кин гьабилеб, гьабичӀо кинго телеб, гьагъа пикриялда дун Нахъеги гъадин вачӀаниги, вачӀиндасаги абун, цо дирго чорхохъ гӀенеккараб махалда, я цо чӀумалул цо вилълъуналда гьечӀо хӀалтӀи. Я цинги цо ине тезейин абун гьуртанхъиги гьечӀо дир. Гьанже гъаб киниги макьида гӀамал гьазе бегьулареб пикралда, вала гьанже гьаб жо лъун батанани, дида хабалъ гьазе кколин араб пикралда, нахъеги вачӀана дун кватӀулегин гьав дия хадув. Гьебмехалъ ккана дивехун къвагь дида гьабги гьадин-гьадинги гьаб жоги бихьанаха. Гьанже гьадин бухьа абун, дова квананго ватина кколаро гьадалав кӀал кквей гутуматӀая. Нахъе добас кӀваратав чай гьекъон, жамнихьун анивехун ахъала. ЧӀанаха цинги дова каки-маки бана дова. Гъазугъаб кидаго телефон бугеб бакӀ буго гъазугъаб. Бихи кьорлеб дания, бихе хъуне кӀалъал бакӀ букӀана гъазугъаб. Заррина бачӀана вас, дун дова караваталъул гьаданив согӀдо чӀарагӀедну ана. Гьагъаб ургьемесалъа ракӀ къватӀибе кӀанцӀу арагӀадин ккандин вахъун кканацин гъаб турбукалде дун. Гьанже аб ахӀулеб буго тӀелекӀ дун лъалев муридзабаца. Хьаргабиве, дида хабалъ гьазавизе. Хьаргаве гъаб председатель вукӀана АсхӀабгӀали. Тунисда. АсхӀабгӀали машанда хӀалтӀулъе дун айфалда. Гьасухъе ахӀун, гьасда амукъанис гьадин дун гъуин вугинав. Гьас дихъе гъубе ахӀун бачӀине буго. Гьа, гьанже лъанаха аб кинабго ккей. Гьаб буго гьанже микьвалда бахӀса хӀалтӀулел гӀадинаб заман. Гьагъа бакӀасан хъатамасан гьанже дуца пикри абуна, сундухъго валагьичӀого ине устарасухъе. Гъоба жани гъаб сияжалил махалда эбеги яхъана къватӀия, жийги нахӀтӀана. Щиб абилеб? Эбел тунищ инев? Гьадина алъеги цӀа букӀана. Дида лъалеб жо буго, ГӀали-хӀажав, гьадабала эбедекӀей лъала дида. Дове загӀиша лъала. Даб загӀиша лъалъун манав да кӀудив дибир. Даб загӀиша диб батан дова нуха чӀун, дова цеве чӀун, цинги дица асамна дибир вукъаравищинамна, вукъичӀилан аде щуринамна я дибирас. Гьагъаб жо буго дида лъалеб жо гӀури щвезегӀан. ГӀурида гӀуду къадала кӀандуве щварого. Даб матациги тана дица, эбеги анаха дове, дица дунги веккерун дасуда миналде нух бахъана дица. БитӀун Инхоса кӀудевги, ХӀамзат афандиги, чуризеги чун рукъуса къватӀиб бусума ин мали ккве щвана дихъе. ГӀаламин гӀадам ружи букӀичӀо хвадаб дадагӀанхъе кодобе дагошин халкъ. Кин шараб гьанже гьадаб мали щвана дихъе кквезе, тӀукӀа дица даб дубе хаба щвана мичачӀоха даб мали цинги дова. Тана дов хина къоги букӀана даб. Дал рачӀунел гӀадамазда вихьизе туматла хадаб цӀа гӀемерав чи хьвадулев вукӀун, даб хобухъ хъараб бакӀала лъезе лъумали, дал рачӀунел чагӀи гӀадина гори гьабун, чи цӀикӀкӀараб мехалъ дица даб гӀадамазда вихьидал, гьурмадаса гьумер бихьизе нахъе цебе жо бачун, дасада вукъилагӀан, гьадаб иш гьабизе щванаде, цо дир ругел цо ракӀ хӀалхьи ккана. Цинги гьададин ана хадуб бара гьадаб къо бакъан Абаев бихьанси вукъизе. Гьеб нилъеца бицун бажарулев гӀаламат гьечӀо гьуниб. Вукъун давги гьедин щвана хабар цинги гъорахъа. Гьедин щвана хабар дагь гъорахъа. Дов дица гӀажаиблъи гьабулеб жо, дуца мотоцикл бачулеб мехалъ жакъаги нахъа рекӀизе хӀинкъилан. Хадуй эбел дуда нахъа рекӀун дуе щвезегӀан нилъее гьабулеб гӀажаиблъи. Дида лъалев нахъа йикӀин лъаланда пакъиралъул щибго сас-мухъ лъаларо дида, дун цо черх цӀурарав хакарав гӀадин вукӀана, рекӀедаса гъапул гвайдин вукӀинчӀо дун, жибго цо гьабинан абизе. Гьев дица хадув ТӀалхӀатихъе рокъобе щвараб мехалъ, цӀакъ захӀмалъана ТӀалхӀатиеги. ЦӀакъ захӀмалъана ТӀалхӀатиеги. Гьедин вукӀуна хавас ургъиги бикьун, дандги бан, дал муридзаби, дал дун усарасухъе усар валагьизенан ккараб заманалда кӀикӀунеги изегӀан щулан. Дида гьев Усарасухъ арав чин ам рагӀичӀо, вас, гьав ШагӀбандибрас. Гьав васас бицун. Балъго, доб бицизе рес гьечӀого балъго тун букӀун буго. Дур дав эмен ун вукӀунавха. Эхо, Мунанчур эмен гъуве ккун вуго, асул эбелалъул эбелги хун, дав ДибиргӀали абулевха цуяв, дав Чачаналъ вукӀуна, дир хъизамалъул кӀудияв эмен ккола. Дав Чачаналъ ссылкаялъ витӀун вукӀун, дова дандчӀван вас ХӀусен МухӀаммад ГӀурикъудисев. Гьанже досда хадув лъун вуго авха Муналчур эмен, дой эбелалъул хабада Къуръан цӀали чӀайинав. Асам уже устарасухъ ине ккуйлан. Асам устарги вугищ вугинав, живги щен вачуларилан вас. Машалла. Вачили нахъе саллъуйнамун. Дов ккарав сабаб цинги гьав эмен дове вачиялъе. Гьанже гьав цо ДибиргӀали туснахъалъув ккарав чи дова дандчӀван ХӀусен МухӀаммад ГӀуриясул мурид. Дов туснахъалсан лъарав васда ХӀусен МухӀаммад ГӀури. Дов балъго вукӀунавха бахчун дабги тун жиндиего довги абун. Имма исуца цинги яц ячун, гьалачун, долачун, гъолачун, цин киналго храчал цинги дурех. Цин 60, цинги 66-абилеб сон букӀун бугоха. Ай, яцалъул яс, доб Пеканиялда вукӀарав МухӀаммадил хъизанха, нужеда лъала хергетелда. Оха, досул хъизамалха дир яцалха. Долъ бицана хвезегӀан гьанисун церагъ хванаха децул 65 сонаце. Цинги 66-абилеб соналъ ХӀусен МухӀаммад ГӀуриясухъе араб махалъ, исуца амуждин дир яцалъул ясигин унтарай гӀадан гъолъиеги вирд бусизе вукьунгинав. Гъосам унтун абун хвезе кколаро дир вас, хвезе ккани унтизе кколаро. Жинда ккани исана хвезе чӀи куцугин хажи жи унтуни кӀанил. Доласа хадуб 50 сон мана гъолъ. 50 сон. Домаха доб балъго букӀун муха доб хӀукуматги гьадин контролги хадуб букьухъе. Цинги хадув цинги МухӀаммад ГӀариф къуддиса сирругьу кинха нуж дандчӀварал? Гьанже гьав гӀурусал кӀудиясухъеги щун, хадуса лъанаха цоги-цо устарзаб рукӀинги, гьагъабги лъана КӀикӀунисан. Гъуре унаан, эмен гъав лъана, СултӀан лъана, Нурудин АхӀмад лъана, Нурудин АхӀмад къачӀар бахъа рукъана, хатмурги гъас гьабулаан. ДибиргӀали гъал цинги цӀикӀкӀарасе кидаго муридзаби рукӀунел рещтӀунеб бакӀ дур инсул Сагид ХӀусейнил, Юсупил дураги, АхӀмадилдаги. Гьедин рещтӀун, цӀикӀкӀара инсул дур рукӀун, дов школалда ячӀине бигьаяб бакӀги букӀун. Дав эмен цо минут гӀадада чӀолароан дав факъир. Ва бабай, дас бачараб гъин, даб мина къала тӀад. Щинаб нуха дуе хӀамулги рачун, гьаза къотӀун кос кколарун дал цинги рахъа гӀадалал хъохъан хъарщи бахъун щи. ЦӀакъ ахӀечӀеб, лебалав, щибго жоялъе тадбир бугев чи вукӀана. Гьедулаан дал гьал лъимал нур цоясинал цо гьадинал, цо лъабго, ункъо-щуго сон барал жал вукӀана ха нур. Гьедулаан хадал, жинца гьал чагӀазда рахъе тилан рукӀунаан эмен. ЦӀа гӀадлу кӀварарав витӀав чи вукӀана. Дир гӀадлу дица, дир унго-унго дица гьабизе букӀараб, дир хъизамалъ хвезабуна лъимазул гурхӀ. Дав нужер Иисуса гьабуна хавасдазе гӀадлуги, цӀакъ кӀварги ккуна. Диеги гъоб гӀемерисеб пайда ккана гъол чӀахӀиял муридзаби рачӀунеб мехалъ гъозе чайлъун жуллъун гъозухъ гӀенеккун. Гъолдасан дие дов мун гьал сураталахъе цӀакъав вукӀана. ВукӀана гъов цӀерги сураталахъула васуца. Цинги, валлагь, гьелгиха МахӀмуд-афандиясул, цинги гьарабитӀиялъул сураталуго. Гьанже цинги гьагъадинаб гьаб кинабго хабар, гьав устарзабазул гьуинлъиги гьазул ишги КӀикӀунисан лъана. Гьанчи цинги лъабго устар ватанаха цо заманалда хӀалулел ГӀали-хӀажа. Гьанже ниж дав гӀуре унугелъул тӀоцере, дас тӀурара гӀаммаха цин дура тункулаан даса. Дав цинги унтун, цо хӀал хун ватун, дав Давуди МухӀаммадин вукӀана, ГӀадлу ХӀамидин вукӀана дасул дура иргада чӀолел цинги чагӀи битӀахъе тӀаде унароан гьаниб дура рещтӀун адаз, цинги абулаан устарасухъе чи ун, валлагь, дила гьадинаб хӀалалда вугила, жакъа муридас балазе кӀвала хӀал гьечӀила, яги лъахъе айила, яги инхоре гьадин абуна. Гьанже ГӀадлу-гӀази, ГӀали МухӀаммадинал цо чи вукӀана, гъав ГӀабдулгӀазиз МухӀаммадил инсул вацха. Гьев вачун гъав ГӀали МухӀаммадги, гьаб дир гӀадан гъас вукӀана гъасул Ижматасе. ГӀабдулхаликъ МухӀаммадов вачун дунги, риккана цинги ГӀурире. Гьанже дуре щвараб мехалда, тӀад квеша нухалгиха. Дени нухул щибго къварилъи букӀинчӀо. Кидада дуе ине щвелина, кидада живго гьадаб. Цо бекеда къачӀар чудумил гьаб букӀуна, дир рекӀел тӀаде, гӀуро тӀаде вахинагӀан. Цо кеп дего-дего кеп букӀунан. Цинги нахъа асулги, щибго къварилъи гьечӀо нахъа асулги. Дав дасе васасе цӀакъ захӀматго букӀана дав мотоцикл бачинеги. Дав хераб мех барав, анкьу-микьу Къуръан кверахъ хъварав чи вуго асул эмен. Жакъаги мудас гьадин гӀадин тӀаде хъвара. Гьанже жо тӀаде щвараб махалда, ана хадаб изну босизе, хӀалахъ тӀаде рахун вуго хадав мотоцикл. Бер къан жо гьабунги вукӀинач дав, гьанже абуна, валлагьила, цӀакъ хӀалги хун бугила, нужее Инхоре ине изну бугин абуна. Гьанже Басан ГӀабдулхаликъ МухӀаммад гьеги Инхоре ине букӀана нижее. Гьас абун, гьанже эменги лагъадин кӀодо хун вугелъул, инсулги хӀал хун бугила, жив гьавги дила гьанже вачун тӀадвуссинила рокъойин абуна. Гьасда гъав гӀурусаб кӀудияв вихьичӀо, ГӀали МухӀаммадида. Эмен цевеккун арав вукӀун вуго. Гьанже удулачи гьединан тӀадвуссана хани, гьанже ккана хасинги ниж прямо дуре Хунзахъа тӀаде, РазагӀис тӀаде рахун, дида лъалел нухалги рукӀинчӀодал, бицун жо гьабун, Харахьиса гӀодоре, бакъани махалде хун ниж щвана Инхоре. Батана как раз гъора ракӀарун муридзабиги, имамунави асул хӀизбу цӀалулел. Балай гьабун ккун хадуб матлаха, хадуб гьаб хӀизбу цӀалулеб. Абулаан кӀудияс, хадуб гьазги абулаан. Жиб жагӀи ккун гъадина тартибалда. Гьеб хӀизбу цӀалулеб батана. Гьанже гъаб НицӀиял тӀаде рачӀарал чагӀи жо гьабун хадуб. ЦӀехеги гьабуна, балайги гьабуна, цинги деги дун дамахалда, рухӀалде зикри, ракӀалде зикри гӀурусаб кӀвес малъун букӀун. Даб цинги гъуве рухӀалде гъас малъан цинги дида Инхоса кӀудияс зикри. ГӀабдулхаликъ МухӀаммадиги гьабуна хисбас. Гьагъадина цинги вас тӀадвуссана ханиш. Инхосан-усан гьанже хьана, кӀиабилесо, лъабабилесоги, ХӀанатосаги ватун цинги, гӀемерисел цинги дав ХӀанатосасухъе унаан, гьадав заводалъул машинаде ккараб маха. Аб кутакалдасан дав ГӀусманин абулев чи, гьаб нилъер линиеги лъалев абги бичӀчӀарав чи вукӀун, дав заводалъул директор ГӀабдурахӀман эмен ГӀусман. Дасул Волгаялде вачан дудас, дуцаго абураб гӀарац кьайин машина вачӀайдинав. Ухьана хадув хӀалтӀулев вукӀана Волгаялда. Гьанже цинги дасал дубасан Инхоса кӀудияв ва васги, дуцги жуги гъура хасавтал милабги гъура рукӀун, гъуве ун нахъе вачӀун гьадина хьвадив щугин хьана цинги дав. Гьанже дица абулаан, сун кин кканиги, къвали ккани, абин дун букӀан мах гьадина вачӀинин абун, ихьун проблема букӀинчӀоха. Диго ракӀ щван щванихъ вихьуна, цинги дуве цо-цо къвагӀил батулаан дасул, дува хъалайдухъ вукӀан ХӀусен МухӀаммадин абун. Дав ГӀумари йигей яс йикӀана гьав Инхоса Лабазар МухӀаммад, яситай кколев ГӀумари чӀужу, дуя портних гьабидав, жоги малъун дуе йикӀан дай цӀалулев. Да ХӀусен МухӀаммадги цӀакъ лъикӀав чи вукӀана, гӀажаибго. Кутакал мурид вукӀана, гӀелму тӀарчӀарав чи вукӀана, гьанже цӀалун вахъун чи вукӀана хадаб. Цинги дуе гӀемераб щун дуби дасухъе щвезе букӀулаан асе. Гьанже дуре Инхоре щванаха цинги гъадинан мотоциклда асе букӀана, цинги гъуве Хасавюрталде вилълъине. Гьанже асда хабар рагӀун ТӀалхӀатил. Ва ТӀалхӀатил хабарги букӀун, гьанисахун, ХӀусени МухӀаммадихъеги щвезе, доб ГӀахьачӀиса ХӀажиясул МухӀаммадихъеги щвезе, гьадинаб цо нигатги бугоан, ниж цинги гъураса нахъана. Дав цоги васгин цадахъ вачун, коляска букӀана гъасул. Гъав коляскалда дун дирго кӀиго бергелда. Дуре щвана гьанже доба рукъалда мотоцикллъун, ниж тӀадеги рахун, жанив ккана гьадин чиги гьечӀон, хъизанги рукӀав ватана. Дура гӀодорги чӀун, балагьалаги гьабуна, гьанже цӀехолеб буго гьас, рекӀин щибила бугебин абун. Дица абуна мотоцикл. Мата пайда гьечӀин абуна ас. Мата пайда гьечӀин абуна. Вагь, гьадинаг абуна, дура цо ниж цебе гьуцӀуйлъун, чед-медгилъун, кваналел рукӀун, гьав къватӀиве хвана, къватӀиве. Дарагъид рахъана вокь, бихьиларха кӀиябго мотоцикл. Гьеб мехалъ вачӀине вуго цо воха кӀушун тирхун. Вагь, дила, гьагъаб цоялдани ракь хъа бихьула, гьагъалда рекӀине бегьунгутӀине букӀинарилан абуна цинги. Букьана вас гьаб коляскалда рекӀине. Гьанже вачанаха, къачӀанаха, гьаб къайдалъ, дуба харакиса аде. Рахана цинги дуре, ахачӀо щул мах ватана, дова нухаго хӀажас мам, даб ремонт рукӀун да нуха къачӀале. Гьеги ватана, лъикӀ маха дура хабар чӀабалда, асухъе чӀана, дурасан нилъана цинги дуре хъалайдухъе, ХӀусейн МухӀаммадихъе. Дураги чӀана цинги дура сабакъани маха, дасу дуре харгаби рахъан цинги, дов ТӀалхӀатил паланги букӀун хасухъе щвезейин абун. Гьедин щвана цинги ниж дуре харгабира. Гьеб ккана цинги доб жоялъул сабабги дуре иналъул. Гьеб мехалъ цинги дир эбелалъул эмен вукӀана, бусас вахъине кӀоларев чи. Дас ритӀун вукӀана чӀумал цереккунго, щазалаб гьавулаан дос. Дир инсул инсуца гьабур дасухъа бусичӀо, я гӀурус кӀочасухъа бусичӀо. Гьав гьаниве хун хӀалтӀулев вукӀандав, гьанчи цинги дица абун гьадина, щазалаб малъун гьадин цеве дос гьабулгин хайин абун, цо кинго щун лъикӀинеги абун, цо ГӀазиз МухӀаммадихъе дуве унеб махалда, дуве вуклъана, нуха бугеб бакӀ вуда, тӀадеги вахун, рокъовеги вихьун малъана даса, ада Шамилидас жо. Гьанже дувасан гӀодовехун ГӀабдулгӀазиз МухӀаммад дуре рихьана, дуба гьабуна цинги гьитӀинаб мавлид, ТӀалхӀатги вачӀана, цо 10-11 хадубниги муридзабиги рукӀана цинги дура. Байбихьана цинги дура мавлид жинцаго ахӀизе ас. Гьанже дир ракӀалда музарайина кколеб буха. Я амин таза, я музара цояб букӀана. Кинго гьанже я амин таза, музар цояб букӀана ахӀараб жо. Гьанже дав недадалъул ахӀулеб жахъул, даб гӀарабалъул жо неда щуха бичӀчӀила. Мавасаб ТӀалхӀатида бачӀана цинги цо кутакаб хӀал. Гьин абун гьаракь вас гьадин жинего керен бухъун гьадина, гьадин ахӀтӀил вукъана гьеб ТӀалхӀатил мажлисалда. Гьадам малидиги тӀубана гьас. Гьанже гьагъадинан кӀиабизе гъодир къавтӀиги щвана. Гьанже гъураса рахъу инахъани махалда. Уже гъаб сапар буго цинги, машин бугеб сапар буго аб. Гьанисала. Цо машин бугеб сапар ккун хадуб абуна Мубаракас, гьагъадинго дой щвараб махалда, цинги гъай дир эбел йикӀун надалда зикри малъараб гӀадан, цинги къватӀив вахъун махгун цӀар бахъичӀо гьанже. Дова аскӀоб махӀалиги вукӀан, дица мавлид букӀана вачӀун гьабун. Гьанже дов махӀалиги жуги вугоан, цинги дав махӀалида абун хадуб эбелалъ гьадинаб букӀайин абун, вав инагӀан абейхъус гьасда жинца малъизеги телин абун, пикри бугоан махӀали, жинца хисизе белищин абейин абуна. Дица абуна кӀудияс гьадинаб махӀали бугин эбелалдан гьабуна зикру малъун мехги бан бугин, гьадинаб махӀалица малъун бегьлайна кколам цинги вахъун гъоб зикриги малъун гьебаха, илъанаха. Гьагъадинаб сапарал рукӀуна. Гьа, гьанчи хадув гъуве щвараб махалда гъабахъ лукӀулев лъана. Цинги гьагъуве Махачкъала щвана, гъав ГӀариф лъана. Гьабго санал руго гьана, Хас МухӀаммад лъана, 66-абилеб соналъ Хас МухӀаммад лъана. Гьагъадинан щулаан хвасайзухъе. Гьав ГӀарифил бищун цеве. О, МухӀаммад ГӀариф, О, МухӀаммад ГӀариф, ха. Дун гъав буня, гъав лъаялъе гӀилла буго. Буняса асухъе щвараб махалъ лъикӀав чи вугила, гьесухъе щвелев ккун абуна дида, ав СагӀаду ХӀас МухӀаммадица. Гьанже гъав ХӀажи МухӀаммадица бицун буго дида, ГъецӀмаса ХӀажи МухӀаммадица, Гьав ГӀарипиги азулги бугеб отношение бугеха. Гьанже рилълъана цинги гъуре, гъуре щвараб махалда азул къасд букӀун буго Дербенталде, дурехунги Гъазануше щвезеги гьаб жоялъ. КъулецӀмаса ГъазимахӀмадги вукӀана ккола, Кулайса Лабазан МахӀмадги вукӀана, цинги Бахъ РукӀудеги вукӀана, МухӀаммад ГӀарифги дунги щуяв. Рилълъана хасинги ва зияратги гьабуна, гъурасан тӀадрусан гъуреги рилълъун, гъурасан бащал гьабуни Дербенталде ине. Гьанже гъаб Дербенталъул паварта гъуре щвараб постги асан дохъа, унел ругосин тагиялъ ахиде ниж, гьадаб тагар щвезегӀан абуна гьас. Цо тӀоцеве цадахъ ккарав чиясда цӀар цӀехолеб къагӀида букӀунарила жиндир. Кинниги для советный гӀолохъанчиясул. Гьикъилиндинеги абун, абуна, кин ккарав, щив ккарав, осарасухъ арав инчӀей кинабго вас дун армиялдаса вачӀун, гьаб къо щвезегӀан ккараб бицин тӀамуна цинги. Ва гьадинги, гьадинги, гьадинги инаму. Дицаги абуна хацинги, гьадина унаго, тулаго. Щвана хацинги, гьев шофёрин абун щинав чиги чуфер вукӀунарила. Чуферин абун цӀар букӀине кканани, чуферасул лъабго шартӀ букӀине кколила. ТӀоцебесеб гьекъонгутӀи, кӀиабилеб хехлъунгутӀи, лъабабилеб махӀрумай гурей чӀужугӀадан машиналда рекӀине. Гьабго лъабабго шартӀ. Ай, гьаюнгутӀиха. Онха, гьаб лъабаб шартӀ тӀубарав вукӀине кколелъи бицана. Гьанже дица абуна Сим Мубаракасда, я, гьакӀодияв, гьеб кинабго кӀигавни цӀа бигьаяб жо буго. Гьанже гьал хӀакимзабазул гӀагарал рукӀуна, гӀунтӀарал рукӀуна, гъазул лъимал рукӀуна, цин гъал рачун инчӀо рес букӀунаро, гьадин жойин абун. Жидехъа цо чиясила гьаб кабина гьоркьоса фонариги лъун къотӀун букӀарабинаги бицана. Гьоркьоса, нахъа дида хадуб лъана гьев, гьелъадиги. Гьагъадина цинги гӀемер хабар ккана, гьеб Дербенталдаги бихьана дида. Гъов чиясул цӀар лъалеб батиларо да? Гъав чиясул цӀар ракӀалда гьечӀо, гьанже цӀехеле дица даб вукӀан гьеб гьабурав чи. Гъав хекко хвана гъав, халаккун гьебги кӀудияб хӀалтӀи. ХъотӀичӀо. Гьанже гьав МухӀаммад Амин гьечӀи, гьав гӀудусанго гӀолохъанчи вукӀана хадамаха гьав. Гьав гӀудусанго Бахъ-РукӀудесги, гьав ГӀарифисаги гӀудусанго кидаго хӀузу холарин абулев чи вукӀана гьав. Гъасул цо чи вахъун, гьидаш гьалаан, цо чи вахъун чи вукӀана даб Мубарак. Гьагъадина какана, какана Гъазанушине цӀакъул гӀемерав унаан. Гьаб нилъеца гьанже Асахъанде гьабулаха гӀемерисеб сапар. Гьази цӀакъ хирияб букӀана гьаб Гъазануши бакӀ, гьадаб бакӀ. ЛъагӀаде жани цо-цо ани гӀел Асахъанде вукӀана гьаб Гъазануши бакӀила, муцӀалда жани цунха кквелан бугоан гъарбас. Гьанже кӀиябго муцӀниги бугинчӀого, ина телалда вуго дунги, гьаб Гъазануши бакӀа цӀакъ кӀвар кьола. Гьел цӀа батӀаял гьунаралъул гӀажаибал, гӀажаибал чи ратана васе. Ва бабай, ва бабай, ва бабай. ГьуцӀалъа ХӀажиясул МухӀаммадги данчӀван унтлъан нужго. ХӀажиясул МухӀаммад, дуе усарасухъе ниж унщина шудухъе гӀури хӀантусархъун нагун, дуре унегониги, кидаго дура лъархъуна. Ще дурадал дарс малъулел, цӀалулел гӀолохъаби инхьала гьанеда, ГӀасаса МухӀаммад, КъулецӀмаса гъай ПатӀимас ГӀумар, цинги Къилиса ГӀусман, рукӀана гъура лъиялъа цӀалулел чагӀи. Гъазу жакъаги гьагъазу гьада ХӀажияс МухӀаммадасан гӀелму малъун щварал чагӀи жакъаги ратӀализе лъала, рихьичӀониги гьасул каламалдасан. Гьабулеб каламалдасан, кӀалъаялдасан гьагъал гьаза гьаниса хъунцӀаларазул. Гъосул гъол тетрадалги, гьунал чорон нижехъа ГӀабдубасирица хъатумал цӀалулан гъоха. ГӀемерал тетрадалгил гъосул хъварал. Цинги дихъани гъоцо тӀехь буго гъосул кинаниги хъвай-хъвай бугебилан буго абха. Гъосул тӀехь бачӀун бугинер гӀайнда ХӀажияс МухӀаммад, дихъе щвечӀо гье. Дихъеги щвечӀо, цебе щвечӀо батила, хатӀалъул буго, дов ГӀабдубасирица цӀалулан, дов коммунистал абулел чи щал кколел. Цинги ха, гьеб дуниялалъул рокъоб букӀулеб жо бугищ гьечӀищ, цӀа кутакаласан берцинго цӀа баян гьабун, гӀемер жо вукӀана гъос хъвараб дов заманалъ. Дов ГӀабдулмажиди МухӀаммадги Шазилиялъе изну кьурав чи вукӀанила авла. Гьанже даб Шазали, жо, гьес изну букӀун батила, камилав чи вукӀана гьев. Гьав ХӀажиясул МухӀаммад, гьав гӀелмуги малъулев, гьав цӀакъ вегӀерав вукӀана, цӀацӀал хӀадир релълъан букӀана кӀиясулго. Гьаб дир дура мавлидалдаги данде лъана эл. Цинги гьав ХӀажиясул МухӀаммад цӀакъ вегӀерав чи вукӀана. ВегӀерав вукӀиналъул гӀаламат гӀелари, нид гӀадубасеги дунги мотоциклда дове унев чи, дура къасе чӀанани, къасе дура чӀезаруна ниж. Дун тӀамуна дас ад саголаги хун, жакъа къоялде щвезегӀан дила дурго гьав усарасда дандчӀваралдасан ккаращинаб бице динаги абун. Гьаб ккараб бицен тӀамуна дун. Къасе ниж рахъиналде, гьав щвараб бакӀ цӀехун, дун щвараб бакӀ, зикр гьабизе, зикр малъун адама. Гьагъа бакӀалде щвезегӀан хъвараб жо букӀана, адабазулги, щибщиниги, ХӀажияс МухӀаммадица дей гӀадубасереги хъван батана. Гьав кӀиязул щвараб бакӀ, тетаб букӀана жи, тетаб букӀана жи кьун. Нахъе рокъове щвараб мехалда, жиндаго цӀалун хадув гӀадубасерица, аб цо дураб кӀелда цо бихьилин абун, ун букӀана кьун, тӀокӀаб тетрадь нахъ босинчӀо, давги цевеса ана, дихъ хъвараб тетрадь. Гьединаб гьунар бугев чи вукӀана дав. Ав ГӀабдусамадил МухӀаммад абун авги вукӀуна гьавцӀалъа. ГӀабдусамадил МухӀаммад. Цо назму рихьун дир цо вас АхӀмад абураб цо насихӀатин абун. Буго. ЦӀакъ кутакалсан фасахӀалъи бугев чи вукӀуна. ГӀемераб хабар букӀана гьес бицунеб. Гьев ГӀабдусамадил МухӀаммадица инсул гьобол вукӀун вуго дов ХӀуцӀуца Нажмудин. Аб хӀукуматги хадуб ккун, аб толаруго, жив цӀунейин абун инсухъе вачӀанила дав. КӀудияб къиса буго гьанже, гьаниб хъван бажараб къиса гуроха, буго гьесул гьев Нажмудинилги, гьал устарзабазе ракӀ щоларев, цинги гьазул ракӀ къоларев чи вукӀун вуха дав. Гьес бицунеб буго, ГӀабдусамад МухӀаммадица дида гьаб бицунеб. Гьадинги бицанила Нажмудица рокъов инсуда аскӀов вачӀун, жиндего ккараб талихӀ къосинги ишги, доба цо унти букӀун буго Нажмудица, чияда къватӀибе гьабичӀеб, чохьолъ живго бахчараб унти букӀун буго, цинги гьасул доба цо макьуги бихьун, гьаб бихьараб макьуялда рекъон гӀамал гьабун, гьанже добаса ярагъги босизе, цо шайихзан абчаги рагӀулин, гьезулги хӀалбихьизин абун, цо лъабго ният букӀун буго асул къватӀиб вахъун Нажмудине. Турциялде ун вуго ав. Турциялда араб мехалъ доба цо пайтончиги дандчӀван, доб пайтоналда рекӀун вачун ва пуланав шайихасухъе, ваче живин абун хадуб бицунухъа шайих вуго, вачеха живесухъин абун. Гьанна гьитӀинав лъимал рукӀунаанила доб пайтоналда чиясда. Ине рукӀун руго, абун буго Нажмудица, щолел гьечӀищин абун, ругин абун дов васас. Уне, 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 нахъеги лъабго нуха цӀехун вуго гьев васасда Нажмудица щолел гьечӀинаб рагӀи. Лъаб абураб мехалда тӀадвуссун кӀалъанила гьадав ва пайтоналда гьитӀинаб лъимер. Щив инсу гьитӀинаб русаса чи вихьула гурин абун. ГьитӀинаб русулъа чи вихьула. Лъима-лъимагул адна ратанила, ин ам бицунеб буго, гьа. Щун вугоцин дав чияс аскӀове. Гьадас бицинегӀанго, гьадасул дове миналде щвараб, гьадас аскӀове цо кинащинабго ккей жо гьабун, цӀех-рехалде гӀабахъинегӀанго, гьагъаб жиндир бугеб унти чурсат гьабунгутӀи лъан буго асда, мадалккун. Мадалккун лъан буго. Гьанже асул цинги гъаб жоги бихьун, сабабги хъвазин вукӀун, асида хъвалев вукӀун вугев сабаб, гьав Нажмудин, не сабаб. Гьадинаб балагьун вуго ав гьадинаб хъвалеб жоялъухъ, гъаб цӀалеб цӀан, къаликъан цо асул жиндирго гӀадинаб къирагӀат-къазалда цо гъаб хартӀалда бер щун гьечӀо асул Нажмудинин. Гьагъаб хъваниги щибго мунпагӀат гьабичӀила, гьагъаб жиндир гъазда ракӀ чӀей гьечӀолъиялъ. Гьеб мехалда абулеб буго гьас: «Мун гьудулав чи, гьабги, гьабги, гьабги нигаталъеги вахъун вуго. Гьебги дур бихьараб макьу дур шайтӀанаб буго. Гьаб дуца босулеб ярагъги гьеб добахъа дур борчӀуларо. Дуе кинабщинабго ккезе бугебщинаб жо бицун буго Нажмудинда». Нажмудин бицун. Жинде гьаб ккараб ишги абулеб буго дас ахиралда. Гьаб ккараб ишгила жинде гьал машайихзабазе божунгутӀи ккараб иш бугин абун, бицайин абун гьагъав ГӀабдусалам МухӀаммадил хабар гьеб букӀана ха дида бицунеб. Дида ракӀалда бугеб жо гьеб. Гьагъадин жо ккун буго гьесул. Нахъе жиго пасихӀав чи вукӀана гьев жал гьаризе. Вахъун ва Буйнакскалда чӀун вукӀана гьев рукъ бахъизан къайги тун. Васа ансенги. ГӀабдусамад МухӀаммад гъов чӀун. Жиго лъикӀав чи вукӀана. Цо букӀана гъасул гьаб ахир заман бачӀиналъул гьабураб тазкират букӀана, даб Саратов шагьаралде, гӀундухъалабазул шагьаралде аскар бачӀун бугоха, кинаб гӀундухъала цадахъ гьадаб гӀи кинигин. Цинги гӀемераб жо букӀана даса гъоркье бачун, гьадаб цо никеда тӀандедал чи кӀанцӀун чачанал. Дуба хъвалеб бакӀалаги бугоан, цинги дас гӀемер-гӀемер жо эзул хӀакъалъулъ хъван, цӀа паси-паси гӀайрал лъалевган гьесда. Гьедин лъала ГӀабдусалам МухӀаммад. Ота тунала, нижехъа ГӀалихӀасги абулан, ХӀусен МухӀаммад гӀуриясухъе щвезе щун нахъруссулима. Гьанже рещтӀизе бакъвараларищха, кидаго ГӀумар МухӀаммадил рокъов чирахъ рекӀун батуланила. Осовги букӀунха кинаниги рещтӀулеб бакӀ домахалъ. Ба, ГӀалихӀажа. О, МухӀаммад Расулги вихьун вугӀантил нужеда. О, ха, МухӀаммад Расул лъикӀ лъалаан дида. Гъав ГӀумари МухӀаммад адгу ва къварав, гӀажаибаб гьадаб цо вукӀунев, цо рияза гьабураб квегъараб черх батина кканидал дасул, дасул тӀеренлъиги, дасул цинги лъалеб, даса лъалебги щинаб жоан, дуве ХӀумайда-апандиясул бищун бахьа жо бицунев, жо чи вукӀаравданиги абула ГӀумари МухӀаммад. ТӀадго ва къван вукӀунаан гьев дав хабар лъазе нужила, кӀи-лъаб-лъаб ккун рачӀине бегьиларила, цо-цо ккун, кӀи-кӀи ккун гони, гьедина эни бегьиларин вукӀуна, устарас хъван чи гӀудула гьанда ункъо-щу чи вун устарас хъван вугин абулани. Гьединаб къвари, гьединаб жо бачча чи вукӀана. Гьанже гьас цоги бицана хабар доба, ГӀадухъал гьанже бицунеб хабар буго гьаб. Гьаб жиндир талихъ къосина цо жо кканила МухӀаммадин абуна дас. Аллагьасе букӀа жо букӀахъе течӀого. Жиндир рукӀанила ясал, жинда букӀун букӀанила вас гьавизе. Гьанже гъав васги гьавуларо, гьаб цо гӀелму-каламги букӀун лъалеб, гьебги малъизе цӀакъ анищ букӀун, гьа, цинги лъимаде хъизанги йикӀун, вихьун вуго ХӀумайд-апандиясда ГӀумар МухӀаммад. Гьанже, валлагь, ха МухӀаммад, дур гьанисалаги ясигин абун буго гьайизе ХӀумайд-апандияс. Ва амма тӀахьазабуго вас ясалде ккун слезаби кӀвалеб, яс васалде слезаби кӀвалеб гӀелму. Пуланаб бакӀалда пулан бакӀайилан даса гьаризе кколебщинаб шурутӀал малъун вуго. Гьадаб жоги гьабун, гьавун вуго вас. Гьадав вас цӀакъ гӀемераб жоги малъун, хадув чӀун, цее чӀун цӀакъ гӀемераб къоги бихьун, цӀализе гьавун вуго. Гьанже щиб ккараб ахир? Гьав жидерго букӀана абхьа цо тукан, тукада хӀалтӀулев вукӀарав гьав хали. Гьадаб бакӀалда бугеб жо, гьакълихъ, налъухъ, гьадин кьун, бичун, кӀудияб рас-ратӀа ккун буго гьесде. Гьел гьединан загӀипал беццай чӀужуги, гьеб рукъал тӀаде гӀемераб жо бецӀун буго. Жо цӀулал устар гьабулеб букӀун дас, ГӀумар МухӀаммад, цӀулал устар рукӀун вуго дав. Гьеб жо ккун буго, гьаб ккеялъе гӀилла бугила жиндир. Даб Аллагьасе букӀараб букӀахъе течӀолъин абун хабарги бицана гьес гьесда. Нахъе даб Германиялъул даб хабарги бицана ХӀумайд-апандияс абураб гӀемерал хабар рицун вукӀана гьес, цӀар лъалев чи вуго. ХатӀ бугоан асул кутакаласан берцинаб. ЦӀа гӀарабалъе фасахӀалъе кьурав чи вукӀун. Азул кӀудияв ккезе кколаха Нур МухӀаммад абун вукӀун вуго, АхӀмад Зияуддин Кумаш-Ханавиясул вукӀарав мурид. ГӀабдурахӀман-хӀажи ГӀасавияс таважжугь гьабичӀила васият дов АхӀмад Зияуддин Кумаш-Ханавиясул адаб тезе гурин абун. Ва датунал босулги хух. Цинги гъов МухӀаммад Расул хӀакъалъ ХӀасан устарас хъвадулев къуддиса сирругьу мактубатал жинда рагӀанила дуца муридзабазе тӀарикъалъул бичӀчӀи адабазул малъулев вугин абун, мун гӀадинасел чагӀаз гъозие гъоб бицанани жодое бигьалъи букӀулин абун. Цинги хӀакъикъаталда кӀиявго цӀа варагӀ буго чи вукӀун. Дасул цо тазкиралда гьалабо, диналъул агьлуги цо-цо ккунги ун, цохӀо хӀодо хутӀайила, дуда хачалевин абун, ташкиялъул цӀа аб руго гьабасул. Гьелъ бицуна гьав Сагидасул, гьебги цӀа камилаб мурид дида Сагида вихьичӀо, амма цӀакъ бицунеб буго камилав чи вукӀана. Цазулъ вукӀунухъо Хиликьуриса чи вукӀун вуго ХӀасан устарасде хумуге рукьуца лъувачӀарухъ. ЛъувачӀарухъ. ЦӀа муридзабазе кӀудияб кумек букӀунеб эсасан абулан, дур рачӀун дин цин квана-гъана загьрун ритӀун жо гьабун. Лъего кидала хьвадул рукӀарал, шараб рекӀун шарал лъего гьадина хьвадун бахъун хвазазда, даза гъин михьун буго, даб гъиналда рекъараб дазул кибе инеб. Жакъа дида лъалеб, дидаго дица дирго бугеб бицине ккелари. Жакъа бугеб къимат гьечӀолъиялъул магӀна буго, гъин расход инчӀого, анирго ратун, берцинго щибго хӀур хъвачӀого, гьал ратун, гьазул адаб гьабизе кӀвалеб гьечӀо. Дида КъулецӀмас ГӀали-афандияс абуна цо нижедаго, дуда лъалаха дунги мискинаб рокъоса цӀаларав чи, захӀмалъи къварилъи кинабго. Цинги гъоб бицараб гъос абун нижеда, жив цӀа вухаругеле дурас дуда гъоб бихьиялда гуреб анани, дуе гъолъул къимат букӀуларо анав. Гьанже гьаб тӀехь буго гьабсагӀат гьанже гьаб. Гьаб жо буго бицатаб жоха. Гьаб шайхатал гьаб ккола гьанже хъвартихьуни цӀалулев махалъ гьозул вакъфаялъул тӀухьдузул, умумузул тӀухьдузда бугеб белъанщинаб жо, бакӀараб жо ба нижеего. Оха, гьаб нижерха, гьаб буго гьанже лъуба бугеб ШархӀу Мафрузалда жаниб бугебщинабха, умумуз белъанщинаб жо буго. Лъугьаз умумуз белъанщинаб жо. Гьаб мунагьал чурав АхӀмад ХӀасан МухӀаммадил хатӀ буго гьабха. ХатӀ бугоха, цинги гьаб кинабниги жо, гьабщинаб жо хъвагъав тӀехьги гьечӀого, цинги гьабщинаб жо хъвазе ккана, дома дида мукӀаран, гьабщинаб тӀехьги щвелин дуе. Цинги абун, дида цинги инфаркт ккезе букӀун батила. Гьел кӀиго гӀамугван ГӀахьайса кӀвеласулги. ГӀахьайса кӀвеласул буго гьадагӀан жо гьединаб тӀехь, рукопись. Гьаб хъван гьанже мутагӀилзабаз киб хъвадулеб? ТӀухьуда ишара гьабизе букӀуларо эзех.